nerinnamik tusaasatsinnik taalliortoq, erinniortoq, Danmarkimi ukiorpassuanngortuni najugaqartoq Aasiammiu Carsten Siegstad aallakaatitani marluusuni oqaluasaartipparput. Uanilu aallakaatitassiami sammissallutigu Carstenip ilinniagaa taamatullu timmisartumi inuttatut sulinera. Tassa siunissara immaqa taamanikkulli eqqarsaatigilereersimavara, sunngorniartunga sunaana atuarniariga, meeraallungali timmisartoqqaarama 76-imi, Danmarkimut tikeraaratta takuara angut sulisoq timmisartumi. Taamanersuarlili tassa eqqarsaatigilersimavara nuannaartoralugu taamatut sulerusullugu. Aallakaatitap siuliani Carsten Siegstad imminut ilisaritippoq. Tassanilu meeraanilikkersaarluni. Atagulu aallakaatitap siuliani Carstenip imminut ilisaritinnera takulaariartigu. 1969-imi inunngorpunga Aasianni. Taamanikkut anaanaga inuusuttuarannguulluni meerartaarivaanga. Oqartarpunga immaqa tungernut tuttussaagaluarlunga anaanama iluanut pisimavunga. Pilersaarutaa-nngilluinnaqqissaartumik. Kingusinnerujussuakkut allassimasaa atuarpakka toqoreersoq. Assut aliasuutigisorujuusimallugu meerartaarnissani aamma paasikuttoorsinnaavara una 17-inik 18-ininnganngornik ukioqarluni meerartaarnaartulersimagami. Kisianni soorunalimi kingusinnerusukkut ajunngitsumik tassa peroriartortippaanga meeraavunga arnarpassuit akornanni aanaga Katta, tassa Aanaqqiusamik taama taasarpara, ajaakka marluk. Aasiannilu sannerummi ilaquttarpassuagut akornanni meeraanera nuannersumik ingerlasimalluni. Tassa taanna Carsteni aallarteqqaarfia. Carsten imminut taama aallakaatitap siuliani ilisaritippoq. Carsten Siegstad ukiuni 22-nngulersuni timmisartumi inuttatut sulivoq. Timmisartumilu inuttanngornissani meeraallunili takorluugarisimavaa. Timmisartumilu inuttatut sulilinnginnermini saqisutut ilinniagaqarpoq. Tassa siunissara immaqa taamanikkulli eqqarsaatigilereersimavara, sunngorniartunga sunaana atuarniariga, meeraallungali timmisartoqqaarama 76-imi, Danmarkimut tikeraaratta takuara angut sulisoq timmisartumi. Taamanersuarlili tassa eqqarsaatigilersimavara nuannaartoralugu taamatut sulerusullugu. Taava piumasaqaatit taamanikkut SAS-imi qaannarallarmat. Piumasaqaatit tassa hotelimi sulisarsimasut imaluunniit sygeplejerskit. Taava ukua receptionist imaluunniit saqisut. Toqqarsimavara saqisoq. Ilinniartunngorlungalu Aalborg avataatungaani Luneborg Kromi, ukiunili sisamani tassaniippunga. Taava naammasseriarama aanaga qanillattorusullugu Ilulissanut qinnuteqarpunga Hotel Arcticimi 92-imi. Taavalu qujanartumik tigusaallunga. Tassanilu sulivunga ukiut arfinilingajaat. Hotel Arcticimi sulinini ima oqaluttuaraa. Tassa aallaqqaammut neriniartarfimmi saqisutut sulivunga qaammatit pingasut. Taamaalereernerup kingorna aperinikuuvunga sooruna neriniartarfimmi ittoqanngitsoq, pisortaqanngitsoq. Taava ingerlaannaq aperitippunga taanna uanga suliffik tigorusunnginneriga. Nangaalaqqaarsinnarlunga taamanikkummi 23-nik ukioqarpunga taavalu imannak pisortatut misilinnikuunngisaannarlugu. Ikiorusukkaminga tassa angerpara ukiunilu tallimani tassa neriniartarfinni imerniartarfianilu Arcticimi sulisuullugu. Sinnattuali tassa meeraallunili takorluugaa timmisartumi inuttanngorsinnaaneq 1998-imi piviusunngorpoq. Ullumikkut aquttorput Lars Ingvarsen tikilluaqqu aasiit. Maannakkut tassa qutsissuseqarpoq 33.000 fod, tassa 10.000 meterimik, kingusinnerusukkullu qutsutissarput. Sinnattoq takkuteriasaarpoq, taamanikkut Grønlandsfly Atlantikut ikaarlugu timmisartuussisalertussaammat qinnuteqarama tigusaavunga tassani. Assut aamma nuanneqaaq, una Arcticki suliffigalugu artornalaartarsinnaagami, inuttut aammalu saqisutut. Inuuneq allanngortussanngormat takkuppoq Grønlandsfly Atlantikut ikaarlugu timmisartuussisalernissaa. Taavalu taanna soqutigisuaannarnikuullugu timmisartorsuarnik sulisarnissaq. Tigusaavunga taava Københavnimut nuuppunga taamanikkut. Iluamik pilersaarusiorneqarnanga sumiissuunga, qanoq kikkut saaffigissavakka, qaammatit siulliit kammalaatinneeqqaarpunga. Taavalu inimi attartorpunga kingusinnerusukkullu nammineq inimi pisillugu. Qanga? 98. 98-imi aallartipparput Grønlandsfly, siullermik atuartitaavugut Islandimi, tassa Icelandair ukua ullumikkumut suli atorpai Boeing 757, taamanikkut kunuunnguartaarpugut. Tassani ukiut sisamat taanna kisiat ingerlallugu timmisartuussisarpugut. Icelandair tassa taakkua pigimmagit, ukulu atuartitsisartuugamik taamaattumik Islandimut atuariartorpugut, aamma alutornaqaaq nuanneqaaq, aamma pissarsiaqarnaqaaq. Imannak una timmisartorsuaq aallartisarniarnerani suleqataalluni aamma nuannertorujuugami. Imannak misilittagaqarfiginngikkaluarlugu kisianni uanga tunuliaqutikka soorsaqisutut taakkua atorluarneqarsinnaasorujuuppasipput taamanikkut aamma. Larsenip nunatsinnut timmisartumik meqqaarnertik ima oqaluttuaraa. Una tulluusimaarnaqqaaq taamanikkut atuaratta kalaaliulluta sualummik takorloortarparput Kangerlussuarmikkutta ila arriitsukujoorsuarmik mittarfiup tungaanut unikkiartorneq taanna. Tassa qamuuna takorloortuarparput. Assorsuarlu taamanikkut mikkatta inupparujoqarami mittarfiup silataa. Taavalu assut kusanarunaratta taamanikkut mikkatta. Uangalu kusanartorsuarnik uniformitaarnikuullunga, qallunaatut taasarpaat en vinge, ila assut peroornartorujuuvoq, sualummik mittarfiup iluani iserluni inupparujuk isikkuttut, allaanngilaq immaqa uanga filmstjerne, ila film tusaamasarsuaq, aamma taamaappoq aamma Narsarsuarmi mikkatta aamma. Assut misigisaq nuannerpoq, qangarsuarlili 76-ikkunnili takorloornikuusaq piviusunngortullu taanna. Taamani angalanersi qanoq eqqaamavit? Siulleq Narsarsuarmi Kangerlussuarmi. Imannak eqqaamasaqarpallaanngilanga tamatigut timmisartumi suliniaraanni pissanganeq, tamatta taanna immaqa oqarsinnaavunga pissangarrattarpugut, sinnarluttarpugut, iluamik nerissanata, pissangalluta, erinisulluta, qilanaarluta, taamaattumik inuit eqqaamaannarpara aqqaneq isikkaneq marluulluta sulivugut ulloq taanna, tassa uagut tuaviornerpaamik ilinniartussaagatta timmisartumi qanoq sulineq. Taamaattumik ikattorsuulluta ulappuppugut nuannertorujummik. Inuit aamma nuannattut ilaasut aamma. Timmisartumi inuttaaneq ukiuni kingullerni allanngorsimanera Carstenimit ima nassuiaatigineqarpoq. Taamanikkut SAS-eqarallarmat, qanoq oqassuunga, nuannattartorsuugamik ilaasut, imannak nipaarsaaratik aamma immaqa taamanikkut imigassartorneq timmisartumi nalinginnaasuugallarmat, pisuttarfimmiluunniit immaqa qittatinngissaasarpoq taamanikkut SAS-eraangami. Kisianni uagut aallartikkatta imaattoq ilaasugut sallaattunnguamik ilinniartinniarsarinikuuagut timmisartorneq, imigassartornerlu tulluutinngitsut. Ilaasugut arlallit immaqa ippigaatulaartarsinnaagaluarlutik kisianni paasiartornikuuagut ulloq mannalu tikillugu taanna taamanikkut ajornartorsiutaalaartarsinnaasoq ullumikkut peerunnikuuvoq, qaqutigoorujorujussuaq taanna atuuppoq. Qujanartumik. Aamma sillimaniarneq pillugu taanna uagut suligaangatta pingaartittorujusaratsigu, ajortumiittoqassagaluarpat amasataartunik taama oqaannaraanni annaassiniarutta piuminaattorujusussaagunarami. Carsten ukioq manna 50-inik ukioqalerpoq. Air Greenlandimilu ukiut 22-nngulersuni sulilluni. Kisianni angutini ulloq manna tikillugu sivisunerpaamik tassa sulisuuvugut. Tulluusimaarnerpa? Imannak ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorpara, kisianni massakkut inuit oqallattaalerput ukiut qassit sulivit. Tassa ukiut 22-ssaat timmisartumi sulivunga. Aamma tassa taamaattussaasimagami taamaappoq. Massakkullu taamannak oqaraanni, utoqqasaanngoriartulersimavunga tassa, inuusuttuujunnaarpunga oqartalerluni ukiut 22-nik sulisunngornikuulluni ila. Danmarkimi ukiorparusut massakkut najugaqarput. Nunarput qanoq pingaartitsigisarpit? Danmarkimiittuugaluarluni una Kalaallit Suliffeqarfiani sulisuulluni malinnaanartorujuuvoq. Aamma taanna pinerullugu Danmarkimut uteqqinnikuuvunga tassa Grønlandsfly taamanikkut Air Greenlandi aallartisarmat. Taamaammat tassami Kalaallit Nunaata suliffeqarfiutigeriaramiuk malinnaanartorujuuvoq soorlu KNR nittartagai Sermitsiakkut, ilaatigullu aamma toqqaannartumik aallakaatitat isiginnaartarlugit, nutaarsiassat, aviisit, malinnaaffiginartorujuuvoq. Eqqarsaatikkut najortarpit Kalaallit Nunaat? Qujanartumik ukiuni 14-ini tulleriiaatinngikkaluarlugit nunatsinni suliartulaartarpunga tassa 8-kkut, tassa 7-i S61-ikkullu. Taava maaniittarpunga Ilulissani Nuummi Narsarsuarmilu. Pissutsini malinnaanartorujuuvoq. Qamuuna qanoq oqassuunga, soorlu nunanngisaq inuuffiginikuusaq qimakkaanni soorluuna annertunerulaartumik kalaalinngortarneq. Taanna soorunalimi aamma uannut atuuppoq. Nipaarsaarutigineq ajorpara kalaaliullunga. Ippigiatulaarnikuuvunga taamanikkut timmisartumi Saqisoq taama taaneqartarmat. Taanna tunuliaqutigalugu sulinnginnatta, uagut tunuliaqutigalugu sulivugut, sillimaniannissaq pillugu. Neriniartarfinni saqisuuvugut, kisianni timmisartumi sassaalliisarpugut. Taanna inupparujuit assortuussutigigunartarpaat, kisianni tassa oqaasileritoorsuit taanna aaqqikkumaarpaa naluara. Kisianni timmisartumi sulisuulluni taamanikkut ullumikkullu allaasorujussuuvoq. Eqqissisimanerujuupput ullumikkut qangattuut naleqqiullugu. Aamma amerlanerit immaqa angalanerulernikuugamik nalunngilaat qanoruna piareersalaartarsinnaasut soorlu sinilluarnissaq, nerilluarnissaq, timmisartumilu imeruersaatinik imerluarnissaq, tassa imeq, juice imaluunniit sodavand arlaat. Taamaattumik misigivunga angalallaqqittorsuit kalaallit. Aamma assigiinngitsorpassuarnik ilaasoqartaratta soorlu nakorsiartut imaluunniit kateqqammerlutik angalasut nuannattut, meerarpassuit unammiarsimallutik pissartanngorsimallutik angerlartut, napparsimallutik napparsimaviliartut, assigiinngitsorpassuugamik, timmisartut ataatsimi assigiinngitsorpassuusinnaapput ilaasut. Carsten, Tivolimi saqqummiisartutut aaqqissuisutullu ukiuni kingullerni 12-uni suliaqarpoq. Taamatullu nerersuartoqartillugu aliikkusersuisoqartillugulu akunniliisartuulluni. Saqqummiisutut sassartinnani piareersartarnini ima oqaluttuaraa. Taamanikkut Tivolimi aaqqissuisut nunatsinni angalareermata tusaasimagamikku nipera. Taavalu timmisartumi takusimallunga pissusera. Taava assut tulluutsissimagamikku tassunga misilitsikkusullugu. Uanga kisianni aallaqqaammut naaggaarujussuarnikuuvunga, tassami scenemut qaqineq uanga nuannarisuunnginnakku annilaangasartorujuullunga pissangallaqqittorujuugama. Taamaattumik ilaatigut ila tupinnalaartorujuusinnaavoq aavaakkunni saqqummeqatigisarpunga, neriniartarfinni inuppassuit akornanni sulivunga timmisartumi. Taava Tivolimi inuppassuit tuusintit arlallit saallugit oqalunnissara taanna assorsuaq annilaangassutigisimavara. Kisianni pininnalermata angersimavunga misilikkusullugu. Aallaqqaammut taamanikkut imannak torrallaanngilagut. Aammalu annilaangarujussuartarnikuullugu. Taavalu ukiut sinneri Kim Verner Kielsenilu marluuvugut, Kim Verner taamanikkut suli tusaamasarsuanngunngikkallarmat. Taava uanga ilupaavani iluanut pulalaartarpunga toqqorlunga una, imaattoq misilillattaarnikuugamigit tamakku. Taavalu massakkut kisimiittalernikuullunga. Kisianni tassa ullumimut tikillugu aamma nuannarinngilara aallaqqaammut scenemut qaqinissaq. Tassa pissanganersuaq, annilaanganersuaq. Tassa taamaattumik qaammaterparujussuit sioqqullugit piareersaanerit aallartittarpakka, taamaaliunngikkuma ila nalinginnaanna iliortussaagunarama ila. Qujarusuppunga inuppassuit peqatigiiffilerinerma nalaani, suliffinni. Taavalu saniatigut sunngiffinni nalaattakkakka ilassilluarneqartarmata. Aamma siunissami nukinik tunisisartorujuupput. Ajunngisaarfigitittarnersuit tamakkua assut qujamasunnarpoq.